Constance Marie de Théis est une femme de lettres engagée du XVIIIe siècle. Dans son Épître aux femmes, publiée en 1797, sous le nom Constance d'été Pipelet, elle prend la défense des femmes pour soutenir leurs droits. Je vous propose ici la lecture de cet épître. Ô femmes, c'est pour vous que j'accorde ma lyre. Ô femmes, c'est pour vous qu'en mon brûlant délire, d'un usage orgueilleux bravant les vains efforts, je laisse enfin ma voix exprimer mes transports. Assez et trop longtemps la honteuse ignorance a jusqu'en vos vieux jours prolongé votre enfance. Assez et trop longtemps les hommes, égarés, ont craint de voir en vous des censeurs éclairés. Les temps sont arrivés, la raison vous appelle. Femmes, réveillez-vous et soyez dignes d'elle. Si la nature a fait deux sexes différents, elle a changé la forme et non les éléments. Même loi, même erreur, même ivresse les guide. L'un et l'autre proposent, exécutent ou décident. Les charges, les pouvoirs, entre deux divisés, par un ordre immuable y restent balancés. Tous deux pensent régner et tous deux obéissent. Ensemble ils sont heureux, séparés ils languissent. Tour à tour l'un de l'autre, enfin guide et soutien, même en se donnant tout, ils ne se doivent rien. L'homme injuste pourtant, dédaignant ses partages, hélas, il en est plus d'injuste que de sage. L'homme injuste, jaloux de tout assujettir, sous la loi du plus fort prétend nous asservir. Il feint, dans sa compagne et sa consolatrice, de ne voir qu'un objet créé pour son caprice. Il trouve dans nos bras le bonheur qui le fuit. Son orgueil s'en étonne, et son front en rougit. Esclave révolté des lois de la nature, il ne peut, il est vrai, consommer son injure. Mais que, par les mépris dont il veut nous couvrir, il nous vend cher les droits qu'il ne peut nous ravir. Nos talents, nos vertus, nos grâces séduisantes deviennent à ses yeux des armes dégradantes dont nous devons chercher à nous faire un appui pour mériter l'honneur d'arriver jusqu'à lui. Il étouffe en nos cœurs le germe de la gloire. Il nous fait une loi de craindre la victoire. Pour exercer en paix un empire absolu, il fait de la douceur notre seule vertu. Qu'ai-je dit, la douceur? Ah, nos âmes sensibles ne lui refusent pas ses triomphes paisibles. Mais ce n'est pas assez pour son esprit jaloux, c'est la soumission qu'il exige de nous. Ingrat, méconnais-tu la sagesse profonde qui dirige en secret tous les êtres du monde? Méconnais-tu la main qui traça dans ton cœur de ton amour pour nous le principe vengeur? Voyons-nous dans nos bois, nos vallons, nos montagnes, les lions furieux outrager leurs compagnes? Voyons-nous dans les airs l'aigle dominateur, de l'aigle qu'il chérit, réprimer la grandeur? Non, tous suivent en paix l'instinct de la nature, l'homme seul est tyran, l'homme seul est parjure. Cependant le réveil des sens impérieux rétablit un instant l'équilibre à ses yeux. Le désir, le besoin, triomphe du système, l'homme redevient homme aussitôt qu'il nous aime. Défenseur généreux, être sensible et bon, il retrouve à la fois son cœur et sa raison, et laissant à nos pieds le vain titre de maître, il obéit aux lois qu'il vient de méconnaître. C'est là, dans les transports d'un amoureux lien, qu'il voit que sur nos cœurs sa force ne peut rien, que notre volonté seulement nous commande, que l'on n'obtient de nous qu'alors qu'on nous demande, et que la liberté dont nous nous honorons n'est point remise aux mains que nous-mêmes enchaînons. Femmes, ne croyez point que ce soit tout encore. Trop souvent ce bonheur s'éclipse à son aurore, et ces droits que l'amour vous remet aujourd'hui, demain, malgré vos soins, s'envolent avec lui. C'est par des traits plus sûrs qu'il faut montrer aux hommes tout ce que nous pouvons et tout ce que nous sommes. C'est à les admirer qu'on veut nous obliger. C'est en les imitant qu'il faut nous en venger. Science, poésie, art qu'ils nous interdisent, source de volupté qui les immortalise, venez et faites voir à la postérité qu'il est aussi pour nous une immortalité. Déjà plus d'une femme, osant braver l'envie, au danger de la gloire a consacré sa vie. Déjà plus d'une femme, en sa fière vertu, pour les droits de son sexe, ardente, a combattu. Et d'où naîtrait en nous une crainte servile?
Ce feu qui nous dévore est-il donc inutile? Le Dieu qui dans nos cœurs a daigné l'allumer, dit-il que sans paraître, il doit nous consumer? Portons-nous sur nos fronts, écrites en traits de flamme, l'homme doit régner seul et soumettre la femme. Un ascendant secret vient-il nous avertir quand il faut admirer, quand il faut obéir? La nature pourtant, aux êtres qu'elle opprime, donne de leur malheur le sentiment intime. L'agneau sent que le loup veut lui ravir le jour. L'oiseau tombe sans force à l'aspect du vautour. Disons-le, l'homme, enflé d'un orgueil sacrilège, rougit d'être égalé par celle qu'il protège. Pour ne trouver en nous qu'un être admirateur, sa voix dès le berceau nous condamne à l'erreur. Moins fort de ce qu'il sait que de notre ignorance, il croit qu'il s'agrandit de notre insuffisance, et, sous les vains dehors d'un respect affecté, il ne vénère en nous que notre nullité. C'en est trop. Secouons des chaînes si pesantes. Livrons-nous au transport de nos âmes brûlantes. Livrons-nous aux beaux-arts. Et qui pourrait ravir? Le droit de les connaître, à qui peut les sentir? Écoutons cependant ce que nous dit le sage. Femme, est-ce bien vous qui parlez d'esclavage? Vous, dont le seul regard peut nous subjuguer tous? Vous, qui nous enchaînez tremblants à vos genoux? Vos attraits, vos pleurs fins, vos perfides caresses, ne suffisent-ils pas pour vous rendre maîtresse? Et qu'avez-vous besoin de moyens superflus? Vous nous tyrannisez. Que vous faut-il de plus? Ce qu'il nous faut de plus, un pouvoir légitime, la ruse et le recours d'un être qu'on opprime. Cessez de nous forcer à ces indignes soins. Laissez-nous plus de droits, et vous en perdrez moins. Oui, sans doute, à nos pieds notre fierté vous brave. Un tyran qu'on soumet doit devenir esclave. Mais ce cruel moyen de nous venger, hélas, nous coûte bien des pleurs que vous ne voyez pas. Il est temps que la paix, enfin, nous soit offerte. De l'étude, des arts, la carrière est ouverte. Hommes, nous y volons. C'est là que l'univers jugera si nos mains doivent porter des fers. Mais déjà 1000 voix ont blâmé notre audace. On s'étonne, on murmure, on s'agite, on menace. On veut nous arracher la plume et les pinceaux. Chacun a contre nous sa chanson, ses bons mots. L'un, ignorant et sot, vient, avec ironie, nous citer de Molière un vers qu'il estropie. L'autre, vain par système et jaloux par métier, dit, d'un air dédaigneux, elle a son teinturier. De jeunes gens à peine échappés du collège discutent tardivement nos droits, leurs privilèges. Et les arrêts dictés par la fatuité, la mode, l'ignorance et la futilité, répétés en écho par ces juges imberbes, après 2 ou 3 jours sont passés en proverbes. En vain l'homme de bien, car il en est toujours, en vain l'homme de bien vient à notre secours, leur prouve de nos cœurs la force, le courage, leur montre nos lauriers conservés d'âge en âge, leur dit qu'on peut unir grâce, talent, vertu, que Minerve était femme, aussi bien que Vénus. Rien ne peut ramener cette foule en délire. L'honnête homme se tait, nous regarde et soupire. Mais, ô Dieu, qu'il soupire et qu'il gémit bien plus quand il voit les effets de ce cruel abus, quand il voit le besoin de distraire nos âmes, se porter, malgré nous, sur de coupables flammes, quand il voit ces transports que réclamaient les arts, dans un monde pervers offenser ses regards, et sur un front terni la licence funeste, remplacer les lauriers du mérite modeste. Ah, détournons les yeux de cet affreux tableau. Ô femmes, reprenez la plume et le pinceau. Laissez le moraliste, employant le sophisme, autoriser en vain l'effort du despotisme. Laissez-le, tourmentant des mots insidieux, dégrader notre sexe et vanter nos beaux yeux. Laissons l'anatomiste, aveugle en sa science, d'une fibre avec art calculer la puissance, et du plus et du moins inférer sans appel que sa femme lui doit un respect éternel. La nature a des droits qu'il ignore lui-même. On ne la courbe pas sous le poids d'un système. Aux mains de la faiblesse, elle met la valeur. Sur le front du superbe, elle écrit la terreur. Et, dédaignant les mots de sexe et d'apparence, pèse dans sa grandeur les dons qu'elle dispense. Mais quel nouveau transport, quel changement soudain,
Armé du sentiment, l'homme paraît enfin. Il nous crie « Arrêtez, femme, vous êtes mère, à tout plaisir sitôt rendez-vous étrangère. De l'étude et des arts la douce volupté deviendrait un larcin à la maternité. Ô nature, ô devoir, que c'est mal vous connaître. L'ingrat est-il aveugle, ou bien feint-il de l'être? Feint-il de ne pas voir qu'en ces premiers instants, où le ciel à nos vœux accorde des enfants, tout entières aux soins que leur âge réclame, tout ce qui n'est pas eux ne peut rien sur notre âme? Feint-il de ne pas voir que de nouveaux besoins nous imposent bientôt de plus glorieux soins, et que pour diriger une enfance timide, il faut être à la fois son modèle et son guide? Oublieront-ils toujours, ces vains déclamateurs, qu'en éclairant nos yeux nous éclairons les leurs? Eh, quel maître jamais vaut une mère instruite? Sera-ce un pédagogue enflé de son mérite, un mercenaire avide, un triste précepteur? Ils auront ses talents, mais auront-ils son cœur? Disons tout, en criant « Femme, vous êtes mère !» Cruelle, vous oubliez que les hommes sont pères, que les charges, les soins sont partagés entre eux, que le fils qui vous naît appartient à tous deux, et qu'après les moments de sa première enfance, vous devez, plus que nous, soigner son existence. Ah, s'il était possible, et le fut-il jamais, qu'une mère un instant suspendît ses bienfaits, un cri de son enfant, dans son âme attendrie, réveillerait bientôt la nature assoupie. Mais l'homme, tourmenté par tant de passions, accablé sous le poids de ses dissensions, malgré lui, malgré nous, à chaque instant oublie qu'il doit plus que son cœur à qui lui doit la vie, et que d'un vain sermon les stériles éclats des devoirs paternels ne l'acquitteront pas. Insensé, vous voulez une femme ignorante. Eh bien, soit, confondez l'épouse et la servante. Voyez-la, mesurant les leçons sur ses goûts, élever ses enfants pour elle et non pour vous. Voyez-les, dans un monde à les juger habiles, de leur mère reporter la tâche indélébile. Aux sages, à l'étranger, à vos meilleurs amis, rougissez de montrer votre femme et vos fils, dans les épanchements d'un cœur sensible et tendre, que personne chez vous ne puisse vous comprendre. Prenez ailleurs vos jours et votre obscurité, on ne vous plaindra pas, vous l'aurez mérité. Regardons maintenant celui dont l'âme grande cherche dans sa compagne un être qui l'entende. Regardons-les tous deux ajouter tour à tour les charmes des talents aux charmes de l'amour. Qu'un tel homme est heureux au sein de sa famille. Il veut croître aux beaux-arts et son fils et sa fille. Écoutant la nature avant de la juger, il cherche à l'ennoblir et non à l'outrager. Chez lui l'humanité ne connaît point d'entrave. L'homme n'est point tyran, la femme point esclave. Et le génie en paix, planant sur tous les deux, de l'inégalité décide seul entre eux. Ô jour trop tôt passé de mon heureuse enfance, c'est ainsi que mon cœur sentit votre existence. C'est ainsi qu'en mon sein vous avez imprimé ces immuables droits dont mon bras s'est armé. Un père généreux, agrandissant mon être, m'enseigna de bonne heure à n'avoir pas de maître, et du titre de femme en décorant mon front, il m'en fit un honneur et non pas un affront. Ô toi qui m'animas de cette pure flamme, de ce séjour de paix où repose ton âme, jette sur mes travaux un regard bienfaisant, et bénis ces transports d'un être indépendant. Ne croyez pas pourtant, épouse, mère, fille, que je veuille jeter le trouble en vos familles, d'une ardeur de révolte embraser vos esprits, et renverser des lois que moi-même je suis. Il est des nœuds sacrés et d'honorables chaînes. Il est de doux plaisirs et de plus douces peines. Et cet échange heureux des soins de deux époux fait leur bien mutuel et le charme de tous. C'est l'ordre qui mérite, et non pas la prière. C'est l'ordre que repousse une âme haute et fière. Mais céder à la voix d'un généreux ami, c'est s'obliger soi-même et jouir plus que lui. Ne croyez pas non plus qu'en ma verve indiscrète, j'aille crier partout « Soyez peintre ou poète ». Je sais que la nature, avare en ses bienfaits, nous donne rarement des talents purs et vrais. Mais tel que retient la critique ou l'envie, sent au fond de son cœur le germe du génie. Et c'est là que mon vers, armé d'un trait vainqueur, veut porter, malgré tout, un transport créateur. Et quand il se pourrait qu'à ma voix enflammée, une autre vainement cherchât la renommer,
Lui doit-on pour cela d'injurieux discours? L'homme dans ses travaux réussit-il toujours? Ne vaut-il donc pas mieux d'une ardente jeunesse, charmée par les talents, la dangereuse ivresse, que de la condamner au plaisir dégradant, d'inventer ou proscrire un vain ajustement? Oui, l'étude est pour nous un bonheur nécessaire. On apprend à juger si l'on apprend à faire. Et malheur à celui qui, pouvant s'agrandir, se courbe sous la main qui prétend la servir. Moi-même, osant braver les dangers de la scène, j'ai marché vers le but où ma main vous entraîne. Moi-même, sur sa faux, rappelant quelques pleurs, j'ai suivi ses leçons et chanté ses douleurs. Moi-même, à mes côtés, j'ai vu la sombre envie sur mes tranquilles jours porter sa main impie. Eh, que font à mon sort ces êtres tortueux? Mon bonheur est à moi, leurs travers sont pour eux. Que dis-je? Ils m'ont servi, et plus que des louanges. Ces ris, ces mots piquants, ces critiques étranges, en éclairant mes yeux sur mes propres défauts, retranchaient à mes torts bien plus qu'à mon repos. Ô femme, qui brûlez de l'ardeur qui m'anime, cessez donc d'étouffer un transport légitime. Des hommes dédaignez l'ambitieux courroux, ils ne peuvent juger ce qui se passe en vous. Qu'ils dirigent l'État, que leurs bras le protègent, nous leur abandonnons ce noble privilège, nous leur abandonnons le prix de la valeur, mais les arts sont à tous, ainsi que le bonheur.